Dami debatana sumurung sian saluhuk naroha ima nama ngaramoti hati-hati dot pikiran nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Tabi jala horas nalita saluhukna. Salam sejahtera. Shalom. Damang dainang kurian itu hatta tatamihon ma hatani debata nagabe pasiajaran di kita. Ima sian janita minggu tanggal sia Februari 2025. Tersurat di Evangelium Lukas bidu 5 ayat sada rodi ayat 10 sada hujahama di kita. Jongjong di topi tau genesarek do ibana sahali dina nirongoman ni natorok ibana laho ubegi hatani debata. Jadi tongon ma di ida dua parau di topi pasir. Ia pandekei dunga luar maburi jalan nasida. Gabi di bomoti ibana ma parau nasada na di sisi moni. Jala di pangido tu ibana asa di paholang parawi saoti siap pasiri. Hudul lo anggo ibana mamudai natoropi sian parawi. Asa dunga cohot ibana marjanita ninna mamandok si Simon. Lugai ma tuna ubagas jala sapakon hamuma jalamuna asa dapotan. Gabi ninna si Simon ma mangalusi. Guru manipat samurnginodo kuhalu jawon kami. Suadong dapot alai mangasahon hatami olo doau sumapakon. Di pasau nasida mai. Gabi dapot nasida ma deke macai gudang. Pola maribak jalai. Jala dihilak nasida mandongan nasida na di parau nasada. Asaroman dongai nasida membuatca. Rodo nasida. Gabi digohi ma parawi duaca mararulon. Marnidai si Simon Petrus. Marsoba ma ibana tujolo ni Yesus. Madido. Lau mau sianau Tuhan. Ayalah perdosa doau. Ay tarhalomong do ibana rodi sudidonganna siala dekke nabiduat nasidai. Songonido nang akka dongan ni si Simoni. Si Jakobus do si Yohanes akka anak ni si Zebedeus. Jalanin najisma mandok si Simon. Unang homabiar olak nyommaho gabe si jala jolma. Di padarak nasida ma akka parawi ditarik koma salu nai mangihuton ibana kuria nai naholongan bohado pangatusyota moledok hata mardalani beta mardalani moledokon mardalani lapatanna mengunjungi satu tempat berkunjung ke tempat yang mau dituju. Manang boido Magdalani suadong lebih anggo tempat nan tuju. Manang tu dia ma asal ma lawita Magdalani ninna. Asal hono ma pangatusion hata Magdalani pada umumna ima marmeami. Manang sekedar berkunjung, manang bertamasya dan lain-lain. Alai asindo molo di Tuhan Yesus Magdalani. Molo Magdalani Tuhan Yesus itu bukan bertamasya, bukan liburan, bukan sekedar refreshing atau sekedar mengunjungi suatu tempat dan lain-lain. Alai Magdalani di Tuhan Yesus ima mengajar marjanita mamudai pangaluko namal sahid dohot mamaritahon harajau ni debata. Tayo matakamang linang buku ente 512 ayat sada. Di dalani Yesus tanodot lau tahi holong ni rohana di pasak namura luhut di beto dinai dung di sesa utang ni dosa tai hahanggi rohamu sudi ta'arahu mak dongat tabe hahanggi dau nang jonok be hara tuzorona dongamu sude.
Siap bukti dia kamang ruinang jelas. Yesus merdalani laho pasauton tahi holong ni rohana. Ima manesa dosata pamalum sahid makatahon hatan debata mamaritahon harajaon debata. Luar biasa kan kamang ruinang huriana hina holongan diturpuk janita mingguan di dalam Yesus sadok luat Galilea lau pasauton tahi holong ni rohana pasauton sakap ni rohana naung pinabuani debata ama ibadah lau do Yesus tutopi tau Genesaret laho maju do mamilit asa gade sisianna naparjodo asa diajari di parbohali jala dipatau dungi suron nama borhat laho mamaritahon harajaon ni debata akai sido napinilikna diturpuk jametawon molo di kontekson hidop warna si Simon si Jakobus doho si Yohanes profesi nasida ima seorang nelayan si jaladeke menarik donak kamang duina ala dan siang golongan masyarakat kelas atas di jauh jala dipilit dipakai Yesus naga disisian nak tahu tetapi dari masyarakat golongan bawah memang hatiai nelayan konteksnya masyarakat golongan bawah ekonomi pas-pasan do hatiai seorang nelayan gudang do resiko nanya dopan ni akan nelayan hatiai si patal nasida mengadopi udan do las nyari ngahal biasa ala itu ulu nasida mengadopi haba-haba do galumbang nama cebalga si dopan nadui dan tidak ada jaminan hasil yang mereka dapat ay olo do saborngin manipat sumapak kon jalana sa peloja nasida apela suadong na dapat deke. Nah itulah irinya kehidupan nelayan pada waktu itu di tonga nasongonima nasuadong dapok nasida manangaha hape dunga doja nasida saborngin manipat menjala Roma Yesus toku laho mandapoton nasida dipakuli manasida dipodai jala dijamitai parjulu ala rusai dijamitai nasida diboto jesma naswarong dapat nasida agiaha gabi disurma lugai ma paraumon tuna ubagas jala sapakok kamuma jalamuna asa dapotan Lukas 5 ayat 4 bohado hira-hira respon nasida kamangwinan mambigi hatani Yesus HP dunga sabor hinda begas nasida disi jula jalan dunga sude tawi di jalan nasida jangan dapat aja on roh Yesus dia bukan seorang nelayan dia tidak berpengalaman tentang kehidupan nelayan pekerjaan nelayan alai usul ibana luga matuna ubagas jalan sapako kaum jalan muna asal rapotan nabiki dia lusi si Simon Petrus do songonon guru manipat saborinodo uhalu jauh kami suadong dapot alai mangasahon hatani olo doau sumapakon Lukas 5 ayat 5 isot taida kamang ina memang diboto si Simon do ai suadong di sininna alai do imana lo alai mangasahon hatani apakah ini sebuah penghormatan sekedar penghormatan atau memang Petrus percaya akan perkataan Yesus taidama selanjutnya saudo diolo ibana hatani Yesus disapako majalai tuna ubagas ditarik majalaon ahamana terjadi dapok nama deke macai gudang alani gudangna pola sape maribak jalai gabidang mampu salah gabi diaraho madonganna laho menarik jalawan jala kebetulan dua parau nasida diangkat wijang gok na dua parawi bayangkan kamangwina si parlohonot tarison ima duk bajupang Petrus dan kawan-kawan
doh Yesus da gabe dapotan mana sida. HP itu masa borgin na bagas sida. Dengan segala pengalamannya tidak dapat apa-apa. Tetapi ketika mereka berjumpa dengan Yesus dan mereka mau melaksanakan apa yang dikatakan oleh Yesus, mereka pun mendapatkan hasil. Dan hasilnya tidak main-main, sangat banyak. Pitor gudando dapat nasida. Asa ondo naik konsuan di rohata. Dihita akan naporsia akamang luinan. Manangisi na mangului parsuruon ni Jesus say dapotan do ibana. Hobartu na hinirim ni rohana. Gariada tahe lobi sian pikiran. Karena belum pernah sebelumnya nelayan mendapatkan hasil begitu banyak. Bahkan dikatakan 2 perahu penuh tangkapan jalan mereka. Jala parawi 2 nganeng lono alani godang idektion. Alai ida makamangguina. Dang tergoda nasida di hasil nadapot. Alana boido gabe mubah pikiran nasida terjebak di hasil. Maka mereka akan bertahan menjadi seorang nelayan karena hasilnya menggoda. Karena pada saat itu sekali menjala banyak dapat hingga 2 perahu hasilnya. Alai ahadlah terjadi selanjutnya justru gabe masobado nasida tu Yesusi jalahu mailo si Petrus lao mau sianau Tuhan ayalah perdosa duau Lukas 5 ayat 2. Nah terjadi ima gabe ditanda si Petrus madirina dia dopan di Yesus au halak perdosa ibana parhuaso ala disuruh ibana do bisa pakon jalaon pitur gudang do hasilna ninna rohana. Petrus tahu bahwa dia sedang berhadapan dengan orang yang memiliki kuasa, dengan orang yang tak ada mustahil baginya. Nampe dan siap tu pikiran jolma alai dan adong nasotar patupa debala mariti Kristus Yesus. Hidup bahenak kamangduinan dan alang rohani si Petrus membuat sadaha putusan nama saya penting tanpa pikir panjang. Dia membuat satu keputusan yang sangat penting dalam sejarah hidupnya, yaitu mengikut Yesus. Diputus di mana mah? Wihutom ma Yesusi. Di hidup di Yesus tu ibana hatana una komalia ola niomma ho gabi si jala jolma. Lukas 5 ayat 10. Gabi ditarikon nasida do parawi. Ditarikon do nang jalai. Ditarikon do bahkan do dekei. Dihuton nasida ma Yesus. Atong asadada si lehon-lehon ni Yesusi ima hasil ni dekei upa arta materi na di peong-peong nasida na di homol-homol nasida alai nang lobi sianita he dihirim nasida do sia Yesusi ido na uporlu di nasida. Kalau mengikut Kristus bukan hanya sekedar hasil tangkapan ikan lagi yang akan mereka terima alai lobi siani ai molo dungarak doh Yesus dan be sekedar dekke dalam arti gambaran si panganon perdagingan kebutuhan sehari-hari, tetapi juga mereka akan mendapatkan jaloon nama tupal hamuluan ima namar pardomuan tuparton dia. Tung luar biasa do anak kamang binang, luar biasa do pajo ni Yesuson dihilala akka nelayanon Petrus dan kawan-kawan alanya halak na berekonomi lemah dihaposi Yesus gabi sisianna. Bayangkan itu akan menang alam ini dada holan sisatok ini diolo nasida akan Yesus alailas udut do nasida mangihuton Yesus gabi secara zolma asamolo halak na marhais martudu. Ini menggambarkan ekonomi lemah akan menang akan akugus, tetapi dipakai Tuhan.
di parar di batado gabe na persona laho makadongjokon harajau na di portibion laho pararaton barita na ido ubanero gabe sijala jol dalam tumakas manyan hita akamang lunang nang jumolo manjalo asyas ni bata mangalusi jojo ni Tuhani huria natarjo jala natarpili tiruat do pangoloyon ni sisian naparjolei dot hautuhon nasida mangoloi hatani Yesusi bulus dorohan nasida mangoloi sopola adong dialog lanjutan isarana gabe di suku nasida apa yang akan kami persiapkan bohadon bahenoku songondia si patu-paku nang adong laho manakasi akadia masih paradeon laho mangulaon ulaon gabi si jala jolma nang adong pola alai sahira nahun takas do dia tusi nasida lapatan si jala jolma sadok nyuluwa majolobah adong do muse proses pemuritan artinya kamangduinan ketika Tuhan memanggil kita menjadikan muridnya itu harus terus berproses. Tidak cukup kita jangan merasa kita sudah hebat, jangan kita merasa sudah tahu semuanya. Alai adong do proses dihatauon nabi nahen ni debata molo kontekson nabi nahen ni Jesusi tuaka sisiani asal ma sian bulus ni roha laho mangoloi Yesusi atong boharo ita kamang binang topik mingguta ima dijo gade si jala jolma dipanggil menjadi penjala manusia. Itu terjadi perubahan yang luar biasa. Penjala ikan menjadi penjala manusia. Penjala ikan artinya ikan itu hanyalah berhubungan dengan kehidupan materi, kebutuhan sehari-hari saja. Tetapi menjadi penjala manusia itu sudah berhubungan dengan jiwa. Atiak tamang bina moldo ulauni alai dan naso tarula ikut sian haradeo do musni roha do maula hotsa asa tau maulahon tugas gabi sejala jom moldo pembulus sarupa itu tulus artinya murni dan adong tujuan terselubung dan adong kepentingan lau si buaton habuson ni roha do patuduhon hauduhon do pangoloyon tak pasarat unang adong manok songonon olo do mangutok ko Tuhan alai leho majo diau upa una mana yuto peho Tuhan asal ma yuluiho parjulu pangiduaku jangan mangihuton Yesus bukan asa 1, 2, 3, 4 tetapi mengikut Yesus adalah Allah sada 2, 3, 4 dan selanjutnya. Witon Yesusi ala dunga hujalo pasu-pasu siya di mana? Witon ibana ala naung ditobus duau siya dosa. Naung jumolo do hita kamang winang majalo ragam ni pasu-pasu di parmoluo si galopari do pasu-pasu di partodiota. Ido dasorna hita mangului do mangihuton Yesusi. Atau naing masa roha sa pikiran kita manguloyate pajon ni tuhatai laho pauliuli hurianai ale parjono majo pauliuli dirita keluarga ta jala pasido mahita makobasi dia mana duit terbaik kita di tonga-tonga ni hurianai asal marungaran harajaon ni dewata di portibion marhite hurianai naik meta sudah mamereng pakobasio dihuriai sia sudut pandang paradigma proses bertumbuh lapatana lemagodang jala asalam tang secara holistik secara menyeluruh dan utuh sian ragam latar belakang ragam budaya tingkat sosial bakok mana karakter jala hobardui istilah napinak ini Yesus mahiti nama do gabe si jala jolma lapatanna dapok ni jala do ragam ni dekke
Dapok na do de kena mekmek, de kena balga, de kena marsisi, de kena somarsisi. Sonima ragam ni akka deke masam-masam na. Adong may dapok na gambulu, aso-aso, sarden, guring, kakap, pari, deke julung-julung, do akka lan na asi. Asa somonido kamang guminang nang nagabi si jala jolma. Mamereng ruas nyuriay siang ragam ni kategorial, siang ragam ni umur, ulaon, bakko, naburju, bahkan najekel, do ragamnya kaparukilon, manang pasurion. Rak riko do isdi, rak arga doi saluhukna, riko do sudehita, dia dopan ni Tuhani, di jauh Tuhani do hita, suri akan aporsia, lo makubas isaluhukna, ai arga doi di ibadah. Oma nanay dohonon ni jamitau tuhita, taburs maroham, mangihuton Yesus. Jala ului mak pars suruon nai, aidunga jumolo hita manjalo ragam ni pasu-pasu sian ibana. Pasu-pasu neido mambain hamuluatta. Pasu-pasu neido napahoton haporsiotta. Jala pasu-pasu neido namangaleh pakrimon. Boy bongot kita Tuhan Raja Onai akan nabulus roha manghuton do mangulahoni sanduhna akaido na tau dipakai debata jala dijo ibana parsidohot bongot Tuhan Raja Onai Tuhan nama napa tahu kita amin. Mauliati maali debata molo di pararhodu Tuhani gabi si jala zolma pararaton hatam nabadiyai pature-ture asa lam denggan parange di parange hon ma natama dia lupamu nabadiyai alai jumolo mahami pauli-uli jumolo mahami patau di bagasapton dimi asa parsidohot tani putu nagabi si jala zolma ai ido di palido siak kami patauma di bagasan Yesus Kristus. Amin.